السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بالهدى إلى يوم الدين وبعد. أنفلا تيمكي من سبحانه وتعالى نكون فنلا زبي نونتمك محمد صلى الله عليه وسلم akubanja kwake maswahaba kwa masuonse amena kusatla sunna kufikia siku la kiyama bana bafitati Allah tahlul haya tabilanso ndi program imene hii imetukia nkula kutia hii ma lesson amene tufuna kutandizana mwezi uno wa Ramadhani kugwirisa ntchito buku lija at-durusu ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya buku limene lo lidalimbedwa ndi al-allama Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Idrus Mungu subhanahu wa ta'ala asangalale nao ndiye pa page 25 iwa kutuwa katikana judun nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bi jami'i anwa'il jud. Pamene tikufotokoza kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adali opereka kwambiri, adali olowa manja, yani mwezi uno mwezi wa Ramadhan mtumiki sallallahu ankaolowa manja mu mitundu yonse ya kuolowa manja. Na kuteka kuti noena nkumaina kuti ine ndilibe chopereka, ndilibe ndalama, ndilibe kupereka manjaku kamina kuolowa manjaku kuperekako kuli muzosiyana siyana. Ndiye mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anali olowa manja, anali opereka mu mitundu yonse ya kuolowa manja. Akuti fi badhil ilmi mtumiki ankapereka mapunziro ngati niyo ndi austazi iniyo ndi ashekhat muli ndi mapunziro, muli ndi kudziwa kwa kapangidwe ka ibada, muli ndi kudziwa kapangidwe ka saumu, taphunzisani zimenezo mu community, muphunzise zimenezo mdera. Lero lino tikumadikilira kuti yayi andilembe ntchito sakundilipira, ngati sanga ndilipire siningaphunzise chipembedzo ichi kapena kuti kuphunzitsa kutenga dawa, yani kufikitsa uthenga wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Musadikirire kuti ena ake akupatseni ndalama, musifikise utenga wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pokwanilisa lamulo kapena pokwanilisa lamulo limene mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adanena kuti balighu anni walau aya, mufikise utenga wanga waine ngakale mutakhala kuti muli ndi aya imodzi. Ndiye kuphunzisa kumene mungaphunzise inu kumene konso ndi kupereka, chimene chonso ndi chopereka chabwino kwambiri, chifukwa maphunziro amenewa ndi amene akukonza ubale wa anthu ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala. Maphunziro amenewa ndi amene amakonza ubale wa munthu ndi Qur'ani ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Maphunziro amenewa ndi amene akukonza ubale wa anthu ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maphunziro amenewa ndi amene akuwadziwitsa anthu sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiye zimenezo osadikira kuti ena ake atilipire, ngati ena ake akumabwera ndi kumatipatsa ndalama tithokoze zimenezo kuti alhamdulillah Mulungu subhanahu wa ta'ala watifewetsera njira zopezera mariziki. Koma tisalene kuti zimenezo ndi malipiro ali ndi Allah subhanahu wa ta'ala pa dzanja la mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tsiku la kiyama. Tsiku la kiyama pamene muzikabwera ndi kunena kuti ya sunna ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam imene anthu sankaidziwa mudera lakuti adaidziwa imene kudzera kwa shekhe akuti sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kudera lakuti anthu adaiphunzira kudzera kwa shekhe akuti iniyo ndi kumalipidwa tsiku la kiyama, iniyo ndi kumavekedwa zipewa za ulemu tsiku la kiyama, iniyo ndi kumapatsidwa ma stages apa mwamba tsiku la kiyama. Ndiye zimenezo munthu asaluze chifukwa cha dziko lapansi. Mahadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatifotokozera kuti yayi amene angafunefune maphunziro maphunziro nkumachita kuti kufunafuna kwake cholinga chake ndi kufuna kupeza dziko lapansi, akufuna azidya bwino pa dziko lapansi, akufuna azivala bwino pa dziko lapansi, afuna azigona manyumba bwino pa dziko lapansi, cholinga chake ndi dziko lapansi. Kuphunzira Qur'ani cholinga apeze dziko lapansi, kuphunzira sunna ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam cholinga apeze ntchito, apeze maofisi. Amene tsiku la kiyama sakainuka janna, amene tsiku la kiyama sakainuka janna. Ndiye ife tikamapanga da'wa, tikamaphunzisa ana madrasa, tikamaphunzisa ana Qur'ani, tikamaphunzisa ana sunna, tikamaphunzisa ma community athu kuti Islamu chikuti bwanji, sunna ya mtumiki kuti bwanji, cholinga chathu chikhale kufunafuna Allah ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zina zimene zingamubwere pamenepo zizikhala kuti ndizowonjezera kuchokera mmadalitso a Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuperekako amapereka mitundu yonse ya kupereka, mtundu umodzi mu mitundu ya kupereka fi badhlil ilmi, mtumiki ankapereka ndithu maphunziro.
khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wabwino mwainu ndi amene amaphunzira Qur'an apa sizi kuti ntozodi kuphunzira Qur'an yokha kuwerenga uphunzire Qur'an mawerengedwe uphunzire Qur'an matanthauzo kugwiritsa ntchito Qur'an yo kuphunzira masunna mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam zonse zimachita zimene zonde kuphunzira fiqh ibada tingapange bwanji ndi kumaphunzisa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama abwino mwainu ndi amene amaphunzira Qur'an kuimvesesa bwino Qur'an ija ndi kumayiphunzitsa ndi kumapereka zimene zozo osaumira iya osadikira kuti ndipase allowance ndituluka ngatanga ndipase zakuti osapanga zimene zima condition pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Naam akuti wal mali kumaso mtumiki ankapereka chuma chake mtumiki ankapereka chuma chake tabweretsa kubweretsa funa kuti wama tunfiqu min khairin tajiduhu inda Allah chili chonse chimene mungapereke chabwino munjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala Allah waika guarantee Allah akutsimikizira kuti mukachipeza tsiku la kiyama wama tunfiqu min khairin tajiduhu inda Allah chili chonse chimene mungapereke niyo munjira ya Allah ndikupereka ichi ndikufuna Allah ndimvere chisoni ndikupereka ichi kuti Allah azandikhululukire machimo ndikupereka ichi kuti Allah azandibitsire machimo anga ndikupereka ichi kuti Allah akandipangire chisoni akandikhululukire chimene cho tsiku la kiyama mukachipeza tsiku lina mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adadzinga mbuzi kunyumba kwao. Naam ndiye mbuzi ija ataisiya tumesema ndikuchoka hapo pangono Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha ummul mu'minina mukampa Saida Aisha manna radhiyallahu ta'ala anha Allah sangalali nao ndi amai yatu amene azikazi ya Mtume sallallahu ndi azimai yatu tsiku la kiyama azimai yatu aziko la pasi pano manda mpaka na tsiku la kiyama ama timvera chisoni ndikumati madua ndi Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha anagawa nyama yonse kungosiya mwendo umodzi basi pamene mtumiki Muhammadin sallallahu anabwera anamfusa Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha ummul mu'minina kuti ya Aisha wewe Saida Aisha mbuzi ili kuti ndi Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha anati ya Rasulullah mbuzi yonse ndagawa wasala ndi mwendo wokha ndiye mumveso pano kutanthauza kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mtumiki anamuza ya Aisha usanene kuti mbuzi yonse ndagawa wasala ndi mwendo wokha unene kuti mbuzi yonse ndaisunga kupatula mwendo umodzi wokha chifukwa mwendo umene tikudya lero lino basi umene wapita koma zonse zimene mwaperekazo siku la kiyama tikazipeza pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala ndichoncho iniyo ndi 10 million kama lima mabilioni angati ku banki kwanu zimene mmapereka munjira ya Allah ndiye zanu zimenezo zimene mmapereka ku nzikiti zija ndiye zanu zimenezo zimene mukuthandizira ana masiye zija ndiye zanu zimenezozo zimene mumakapereka mu orphanage mzipatala ndiye zanu zimene zija zimene mwamangira pa madrasa zija ndiye zanu zimene zija paziko lapansi pano mmanda mpaka tsiku la kiyama mabilioni ena onse amene mukuwasiya amene kamufuna kuti muzija mukukula gali moto ndikumamanga manyumba zimene zija si zanu ndi zimene mwasogoza munjira ya Allah zainuyo ndi zimene mwatsogoza inuyo munjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala kusakasaka chisangalalo cha Allah subhanahu wa ta'ala zimene zija munthu akatulutsa nkupereka zimene zija ndi zake wazisungira tsiku la kiyama akafika pamenepo almu'minu tahta dhilli sadaqatihi yawm alqiyama ntumika kutuza zimene tsiku la kiyama kulibe nthuzi siku la kiyama Allah aononga mapiri Allah aononga mitengo aononga chili chonse kusala za siku la pansi yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati siku limene Allah subhanahu wa ta'ala ya dziko la pansi azali sintha osakala songa temene timalidziwira kumwamba ku mitambo yo Allah azaikakatula osakala songa temene timalidziwira siku limenelo al-mu'minu tahta dhilli sadaqatihi okhulupirira wina aliyense azikakhala pansi panthuzi wa sadaqa yake inuyo mwapanga chani kuti mupereke sadaka mwapangapo chani kuti mukapeze nthuzi siku la kiyama ndiye mtumiki sallallahu alaihi wasallam analiopeleka lero lino anthu ambiri akulira kuti tufuna sunna ife sitikufuna kusemphana ndi mtumiki sallallahu alaihi wasallam sunna yotu si umango yankhula pa WhatsApp si umango lengeza pa YouTube si umango lengeza pa Facebook tatiye tiyambe mmanyumbamo kukhululukira naku kuti tiyambe mmanyumbamo kugonjera naku kuti tiyambe mmanyumbamo naam kupangira zinthu limodzi ku tiyambe mmanyumbamo sunna yo ikatheka mmanyumba mwathumo basi ndoti mu community sunna ikhala kuti ikupezeka lero lino tikudandaula kunena kuti sakuyendetsa zinthu bwino amene wamwafufuza kuti akulira kuti community imene akulira nditi banja limene akuchokera ndiliti aleredwa bwanji anthu amenewa tikonze mmanyumba mwathu ndi udindo wa Islamu ina aliyense kuonesa kuti nyumba mwakemo anthu akukwanisa malamulo a Allah anthu akukwanisa sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndi mtumiki anali wopereka chuma mwezi uno wa Ramadhani komanso miezi ina yonse mtumiki ankapereka
iwe ngati Muislamu amene ukufuna kusatira sunna ya Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam tamanga nawenso kuyamba kumapereka uzitulusa zimene Allah wakupatsazo na umapereka munjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Tikuyankhula choncho pano pa fitati llahi tahlul haya mukamakhala ni mafunso kapena ndemanga apeze ni maadimini athu mafunso anu azayankhidwa kumanso ndemanga zanu zizagwiritsidwa ntchito. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.